Wonderful people. Eweleke. Tori don wowo. This one get the way wey e take sound. And honestly speaking, there is no lies in this. This is the reason why we always talking, telling Yul Edochie to stop the incessant display on social media space. But the man refused to listen. He thought he was doing it to us, the online in-laws. These children, they sat and watched how their papa dey dance when they lost their brother. They also sat and watched how their papa dey mock their mama with Mr. Obasi's wife, Eweleke. Now, wey be say things don dey beyond repair, Yul Edochie don begin dey accuse May. I was expecting this o, but I wasn't expecting it so soon. Because I expect every person wey dey very, very learned and logical to understand say everything you do in this world, you must definitely reap it. All the display wey Yul Edochie and Judy Austin don display so far, what were they expecting? So Yul Edochie expected that these kids will watch him do all sorts, and then they will also come and welcome him and embrace him. It is not done anywhere. So now, wey be say tori wowo, everywhere don marama. Yul Edochie don begin dey go dey meet Queen May Edochie. Dey tell people, make dem tell Queen May, say wetin happen. Queen May is not the reason for all this. The woman no be she tell you say make you begin to dey mezebu. No be May tell you say e go need to behave the way e take behave. It is not May. Now the children, they don begin dey fight for their mama. Yul don begin dey cry. Before I will continue with this gist, I would like to welcome you guys. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful and amazing people, I welcome you all. In case you haven't subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to subscribe, like, and share. Turn on notification so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, we appreciate you. My country people, please, I only have two channels on YouTube. And the reasons for this is because there is a person using a very deceptive method to distract my audience, hereby creating an account very, very similar to mine. Please, the only channels I own are Patience Blogs Official and Patience Blogs TV. Any other platforms you see without blogs, it doesn't belong to me. Now, make we continue with the gist. According to the speculations wey we dey hear so far, they say Yul Edochie son, Carl Edochie, personally let Yul Edochie know say no be for this life or for the next life wey im go want to get any business to do with you. They say Queen May Edochie dey protect her children o, but Queen May never one day spoil their papa for these children, because the woman know say he is still their father, but still the woman dey protect the children because he know say Juju Ekwensu nwụrụ anwụ can do the undo whilst using Yul Edochie to accomplish his mission, her mission. So right now, the thing wey dey speculate right now be say Yul Edochie dey tell people dey go after his encounter with this pikin. No be say they see o, they say na chat Dem chat. This pikin dey own jejely. Yul Edochie begin dey write am say, "How body? How e dey? Shebi dey see all wetin dey happen. E no get money. E no fit look after them because of the way wey things dey go on for the media space. Nobody want to do business with him because of the things wey dey go on, because of wetin him mama don cause, wey be say nobody like him again." They say the pikin come shun am. Say make you hold am right there. Make you no ever put him mama for your mouth. Don't ever mention my mother with your mouth again. My mother has done nothing wrong. And for your information, the pikin say he no go forever, ever and ever forgive him papa for all the display, for all the evil wey him father don do. The pikin say, "Laye, laye, he no go laye, laye forgive him papa." Say, "For wetin you do, when you take mock my own brother after my brother chop RIP because of your own carelessness. You dare come for my mama, leave my mama out of your mouth and stay away from us. We no wan get business to do with you. We no want you around." They say na wetin the pikin dey tell Yul Edochie. As the pikin tell am say make e stay away from them, this pikin don dey always dey talk am say make Yul stay away. Me, I no know why Yul dey want to go dey worry these children. They no want you around them. They don see so many things wey you don do, and they believe say if you truly love them, you no go come dey behave like that. So why are you disturbing these children? Na that one I mean, I kind of don't understand. These kids don't want you around because of what you've done to their mom and because of what you've also done to them. They know you don't have their interests at heart. So that is the reason why they are telling you to let them be. So now they say Yul go dey tell somebody say Queen May don separate him children from her. No, I don't want to ever hear that speech from Yul mouth o. Yul Edochie, hold it there. Hold it. May did not separate any children from you. Na you, na him by yourself separate yourself from your children. Na you by yourself use your hands scatter wetin you don already build by yourself for so many years. Do not involve May Edochie in this your drama, because I don't know why so many men, they are always doing this thing. Once something just go wrong like this, they go just carry their hand straight to the woman wey no know one, no two, of how dem take misbehave, of everything wey dem don do. They go just carry am come straight to the woman. This pikin say he no wan get business to do with Yul Edochie. It is high time he start understanding this. You no go fit come out, come display all your display finish and expect the kids to come dey applaud you for everything wey you do. When dem dey watch you dey drag their mother for social media with Mr. Obasi's wife, when dem watch you dey drag them lege lege like I pass my neighbor generator for social media, when dem watch you dance on their brother's spine, when their brother dey morgue, dey lie down, you drag them, drag their mama. You no allow their mama drink water drop cup. There is no way you will expect these kids to be happy with you with such behaviors. So why Yul Edochie now come dey carry blame dey go give May? Na him I no understand. Leave these children alone, because we all know the type of things wey we dey hear say you wan make e happen o. We wan make you stay away from these children. Leave them. Make them live their life. And why you yourself, you sef go still live your own life? Why is Yul Edochie finding it difficult to allow this family to be? E get as e be o, my people. I don't know what you guys think about this gist. I want you to drop your opinions. I am Patience Blogs TV. I will catch una for my next one. Una bye bye yo.